Hello and welcome back to BK Logy. Yes, lucky winner phondohna nei ute ong. Ipi pi na la masapen in Spain supporter ho jouse, congratulations. Chule Argentina supporter ho jouse, my deepest condolence. So sorry for your loss. Ole, tuni chu gamtin seipong katin, prediction bol uvin lang prize kasem ding ahi kati dungjui a chu tuni hi lucky winner ho phondohna inei diu ahin. Mi 360, 70 langin prediction nabol uvin kipa um lheh jengin. Kei channel a dinga hijat lai lai comment um jong chu kei a dinga chu kipa um ahin. Ipi pen a le hiche ho lah a chu pung 10 chan phat kape ahin a, jan lah chu video a jong chu kasei tan. Pung 9, pung 10 chan khat. Pung 9 kati hin video a chu ahivang a chu pung 10 chan jong kibol tah tah kho poi kati a. Pung 10, pung 11 chan jong comment ho chu kavet in tin hiche dungjui a chu prediction ho jouse chu kahin sim lha a. Hiche lah a chu mi gup bou prediction hi dih ahin, hiche chu tua hi screen a jong chu nakimu thei uvin a, amaho loi chu ahi. Seikhohao Kipgen, Paolalmoi Vaiphei, Paominlet Haokip 8091. Na, khat YouTube a, amin ho kijih dan ahi na hiche chu. Chule Thomsong Paolinsang YP3EN na. Chule Minthang Stephen. Chule achaina pen a chu Thangboi Sitlhou 17D. Amaho mi gup chu, amaho mi gup chu ahiuvin, prediction bol ding chu tuni chu, amaho mi gup lah a chu mi khat hi disqualify kabol ding ahin, hoitah a ve leu chun, screenshot a chu kape, kakoi ahin. Amaho lah a hi amasapen pa khu Seikhohao Kipgen kiti chu a comment khu edit abol ahin. Hiche hi edit abol jeh a chu disqualify kabol ahi. Ajeh chu khatvei comment kalse khonunga hung nung kit a i comment pa chu edit khu dih thei lou chu na, edit pa khu hithei mong mong lou chu. Khutia le ama vang chu jao, dah sang katin, very sorry, Seikhohao Kipgen. I'm so sorry. Edit na nabol chu akhoh ahitai. Ipi pi na le tua hi mi nga lah a hi lottery kabol ding in. Hiche mi nga ho chu Paolalmoi Vaiphei ahin, Paominlet Haokip ahin, Thomsong Paolinsang ahin, Minthang Stephen ahin, chule Thangboi Sitlhou. Na, amin ho hi, hitia hi kajih lhai, abon a chu. Hiche hi, hoi tero na, hiche hi, Thomsong Paolinsang na, next, Minthang Stephen na, chule Paominlet Haokip, Paolalmoi Vaiphei, chule achaina Thangboi Sitlhou. Amaho mi nga chu lottery bol uve. Let's see who is the lucky winner na. Mi ni kahin lhendoh ding. Hoitah a lhep ing katin. Kavet lou hel ding ahi. Ve lou hel a. Hiche glass sunga kakoilut ding ha. Ve lou chu na, imacha umlou pi chu na. Glass sunga kakoilut ding. Khat khat cha. Khat kakoilut tan. Chule ni kahin koilut ding ahitai. Nina ahin, chule hiche hi thumna ahin. Hiche koi ham, Minthang Stephen, Minthang Stephen, Minthang Stephen. Let's see who is the lucky winner. Minthang Stephen ahin, chule Paolensang Thomsong ahin. Paolensang Thomsong ahin. Koima chan jong ipi ti dan a GPay number koi uvin kiti a koima chan jong hang. Asunga kakoi tai o. GPay number koi uvin nakiti uva koima chan GPay number nakoi lou uvin a ipi pen a le winners ho min chu kan tahdoh ding ahin. Lungset tah in comment a hi na GPay number u chu hin koi lou chu na, GPay ham, PhonePe ham, Paytm ham, ipi pen na man ham ka he poi na. Okay, let's see. Spain mina. Janga na kimu diu ta hi. Ka ve poi ong, ka ve poi ong. Khat na. Nga koi ka te ong, mala nga koi rong ka te ong. Chi chunga koi ka te, ka iPad chunga koi nge ong. Chi khat na. Who will be the lucky winner? Ni na. Chi hi. Ama teni chu kan hlan doi. Kisim do hen ong, koi ham. Ole, ole, ole. Ka pot masa jo, sim ka te. Hichi jo hi amasa pen hi ana. Sim ka te ong. Ipi ham ka mu thei hi ve. Thangboi Sitlhou, Thangboi Sitlhou, Thangboi Sitlhou na. Thangboi Sitlhou ama chu hin. Lucky winner Thangboi Sitlhou 17D ama chu hi lucky winner khat. Chule next. Paominlet Haokip. Yes, Paominlet Haokip. Amaho chu hi ve. Thangboi Sitlhou le Paominlet Haokip. Lungset tah in Thangboi Sitlhou. Chule Paominlet Haokip. Lungset tah in tuni hichi video sunga hi. Lungset tah in na UPI number na, GPay number chu hin koi lou chun 500 hin kap lun nge. I will shoot 500 in your account. Ole, ole, ole. Anom e, jan lha chu nom mong mong e. Aneo khat, tham khat bek a sei lou le nom mo ka sa in. Argentina vang chu hat lou mong mong chu. Jan lha video ang chu prediction kin ka bol ang chu ka sei tan. 70% chance chu Spain ka pe hin, 30% bou Argentina ka pe in. Ka ginchat sangin Spain chu ha hoi a hoi jo hin. Goal attempt jong khat chang um lou a lhau chu all thanks to Pau Cubarsi na. Cubarsi in hoi tah sela marking a bol in jouse. Abon ma kichem hoi ka te Rodri to, Cubarsi to, Pedri to, Yamal jong hita ta chule Cucurella, Cucurella hi Kurkure ka ti he kin. Kurkure jong kichem hoi mong mong e. Congratulations to Spain and congratulations to all my fellow Barca fans. Ole, with that, adios.